Akirot na ekeut Papa Colonel Kizza Besigye na epol akere ŋesi akirot na aitosomae lo isirigin otoma akiro nu a politics, obuni jo akiro nu aikiarin aparasia nu ejaar aseo, osodikini do etuŋanan je lo icontrollingat arai lo icoloŋit akerianut na akwap wok. Iboro ŋun kesi lu imikitos FDC kwape epate aboŋokin aiŋiset arai akiro ŋun nu esiŋarenitos kesi toma apak na ageunere epate. Efocus arai nu esiŋarenitai kwape epate, erai akiro nu ikamutosi ainyakakin ituŋa lokwap akecepedor, ido abu Papa Colonel Kizza Besigye otema ebe itiaoni aite akirot na didiber arai detail lo akiro nu iswamasi otoma opate lo FDC. Elalaka noi naarai edol aise nasodit arai da ejaaj ikapun iriebokino jo kede itosomaete ikiarin arai ituŋa luimudun. Osodin bati bobo arai da iloto jo okooti, idumun jo etuŋanan lo ecoloŋ akerianut no Uganda, lo da erai Mr. Museveni, idumun jo ejai okooti. So, akisipolo be emamei do nebeara, ido kwape imemban lu epate, erai nu akiro nu emikata FDC aboŋokin akiro nu etemokinitai. Akirot na ikapun, erai na ada ainyam okakwap, ido erai iboro lu ayautu aretonokin. Akirot ace na alimu Colonel Kizza Besigye, ŋesi atemar ebe, ajaun na epegeta otoma opate, erai akiro nu estrategy, arai nu tupitono. Nu tupitono. Ŋesi akirot na ikoleji itupitos akiro nu epate, aparasia kiamuntu keda ŋes, erai akiro nu tupitono. Ebalasi kwi ekoto aorganizing epate, ebala ejaas ŋes da nuke. So, ŋun kes akiro nu itotolikintos noi noi epate. Ibore yen ekeu ŋesi kwape, yen imikiti FDC kwape epate kede eŋarenok kec. Ŋesi eŋarenon lo FDC, leseuno ainakin ajakanut. Olosi eke ipudesia, apolor adepar ipudesia letwena lokwap. Yeah. So, ŋun kes akiro noi noi ainakisi. Edol etuŋanan aro parliament, ogeun alosit aswam connections kede lu ejaas toma apugan, iswama connections arai aruconokin kede lu ejaas toma apugan, imurokini epelu lo abwoikinit etwen lo kwap. So, ŋun keda ace kes akiro nu itei ŋes bala esimikata epate lo FDC kede ice da ŋun lu ejaas toma opposition aikon. Ebala ŋes be ŋun lu iswamaete keda apugan, kwape nat ememba lo parliament arai bo nat lu eseuno, lu seuna. Edoloto ŋina imuroin ejie lo ejai, anu aikop na apedor otoma aneja apugan, arai ŋun lu ititos imudun, toni nejaas ituŋa lu. Naarai idolot ituŋa ŋina, edumun ebuburikinos oboro. Ebuburikinos oboro imurokini nu lositotor ŋina. Do ŋesi cut abu atema be, ituŋa lu esiomitos, ŋesi da ojai toma. Kesi amene asalakin toma akiro ŋun nu ageutere ejie lo ainyakun apedor, aneja lu ititos imudun, ainyakar neja ituŋa ikulepek. Kesi akiro nu atip keda aurianut. Yam noi, yam noi, Doctor.